Palamande, ți-ai șocărit. Mai da știi, mami, vino după mine. Tu mă aproape de soare, nimeni să nu ne știe. Să te sărut, să te ating, cum îți place ție. Poate că nu pot să mă crezi, dar e un singur adevăr. Dau palate și averi pentru țiganca mea cu bani în păr. Ridica de mă cu fusta până în pământ. Vreau să iubesc, îmi place de merau. Vă jurământ. Nici naberem počkať, však píšem zoznam do Kauflandu, ne? Olej, rýžu, vegetu, majoránku. Niečo som chcela, od teba zabudnem. Počkaj, more. Už len toto dopíšem. Droždie, violety. A tebe kúpim. Pitra len potrebuješ, už tam nemáš, lebo však dávam si aj ja. Pena na holenie, barbus. Jaj, ešte čo som chcela? Sziasztok, Hariho! Jaj, csaj, gyere, de gyorsan! Ezek megint gyirkulják egymást! Hozzá nekem poharat, gyorsan! Kde sú tie poháre? Tu je! Na! Jaj! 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 Bassza már, kurva anyád! Megváltam, hogy meghalt! Jaj! A bassza már, száradattak! Jaj! Öreg ember! Co s ňou robíš? Öreg emberként! Jaj! Verjen meg papatardalat! Jaj! Öreg Az a ma minden azt tehet róla, az a prasivec, mert rajta van a méhin a kangörcs, ha bizony azt tehet róla. Édes drágoszer, jó van, kit érdekelne? Siessünk már, csaj, megvan neked, mit akarsz a Kauflandból? Megveszik a összes karmonádrit, meg a ódarasokot. Však ty ma nenecháš bukvi, tak ideš hneď jak taká piča. Na všetko je zvedavý. Ukáž, idem to dopísať. Joj, rýchlo. Čo som chcela ešte, počkaj. Vegetu, papriku. A monyasképű, siessé. Há, jaj, ha mi van, vadgaram, te is otthon vagy? Piha, ezt mondom én. Valaki razúgat magának, ha Janko hun van. Aj, daj mi s ňou pokoj, degeška. Už som jej dovolila toho frajera, len ona ešte o tom nevie. Však tam je celý deň v izbe, tam je zavretá, tam plače celý deň a kto sa na to bude pozerať? Nech má toho frajera, koho zaujímajú, čo budú rozprávať. Vieš, akí sú hnusní cigáni. Ale čo mám robiť s ňou? Nechám ju, tak bude trpeť. Tak keď ho ľúbi... Jaj, megengedted neki, Piha, ezt mondom én, megint lesz valami jó ragzi, ha bizony fogunk megint táncolni maguknak, ha bizony. A hun van, muti gratuláljak neki. Baba, zavolaj Rozárku von. Tvoja mama je zase 2 hodiny na tom záchode, zase tam nechal tie sex časopisy. Zas to kúká.